Haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a caˇ chehˇ ve awˬ piˍ teˇ moˍ taˇ leuˇ piˇ mehˍ. 21 nyi 6 ha pa 6 ha pa 2005 69 hk'awꞈ awˬ yanˇ 11 naˍ riˍ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui haˆ ลงทะเบียนยืนยันสิทธิ์ mehˍ. Chi teˇ pawˆ nawˬ hui maˇ ลงทะเบียน maˇ ยืนยันสิทธิ์ ve law k'o, awˬ suhˉ hpawˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ k'awꞈ caˇ g'a-oˬ mehˍ. Awˬ yanˇ lehˬ 21 nyi 6 ha pa chi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpaw taˍ ve yoˬ. Leh le ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a caˇ chehˇ ve awˬ piˍ teˇ moˍ nawˬ hui ลงทะเบียน leh ยืนยันสิทธิ์ k'ai tuˬ ve ngaˇ hk'aˇ hpaw laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hk'aˇ lehˬ, แอปเป๋าตัง nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ, แอปทางรัฐ shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ, เว็บไซต์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o, ธนาคารกรุงไทย ตู้ ATM g'uˇ suhˍ leh awˬ leh meuˇ ngaˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o, ธนาคาร ngaˇ kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล caˇ daꞈ taˍ ve ธ.ก.ส. ออมสิน กรุงไทย ธ.อ.ส. leh awˬ ธนาคารอิสลาม chi ve ngaˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo 21 nyi 6 ha pa 6 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui haˆ g'a ca ลงทะเบียน leh ยืนยันสิทธิ์ g'a te ve yoˬ mehˍ. Awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai ve law k'o, nawˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ suhˉ hpawˇ nawˬ hui maˇ k'awꞈ caˇ g'a ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ leuˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a caˇ chehˇ ve awˬ piˍ teˇ moˍ taˇ leuˇ piˇ mehˍ. 21 nyi 6 ha pa 6 ha pa 2005 69 hk'awꞈ awˬ yanˇ 11 naˍ riˍ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui haˆ ลงทะเบียนยืนยันสิทธิ์ mehˍ. Chi teˇ pawˆ nawˬ hui maˇ ลงทะเบียน maˇ ยืนยันสิทธิ์ ve law k'o, awˬ suhˉ hpawˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ k'awꞈ caˇ g'a-oˬ mehˍ. Awˬ yanˇ lehˬ 21 nyi 6 ha pa chi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpaw taˍ ve yoˬ. Leh le ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a caˇ chehˇ ve awˬ piˍ teˇ moˍ nawˬ hui ลงทะเบียน leh ยืนยันสิทธิ์ k'ai tuˬ ve ngaˇ hk'aˇ hpaw laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hk'aˇ lehˬ, แอปเป๋าตัง nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ, แอปทางรัฐ shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ, เว็บไซต์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o, ธนาคารกรุงไทย ตู้ ATM g'uˇ suhˍ leh awˬ leh meuˇ ngaˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o, ธนาคาร ngaˇ kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล caˇ daꞈ taˍ ve ธ.ก.ส. ออมสิน กรุงไทย ธ.อ.ส. leh awˬ ธนาคารอิสลาม chi ve ngaˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo 21 nyi 6 ha pa 6 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui haˆ g'a ca ลงทะเบียน leh ยืนยันสิทธิ์ g'a te ve yoˬ mehˍ. Awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai ve law k'o, nawˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ suhˉ hpawˇ nawˬ hui maˇ k'awꞈ caˇ g'a ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ leuˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a caˇ chehˇ ve awˬ piˍ teˇ moˍ taˇ leuˇ piˇ mehˍ. 21 nyi 6 ha pa 6 ha pa 2005 69 hk'awꞈ awˬ yanˇ 11 naˍ riˍ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui haˆ ลงทะเบียนยืนยันสิทธิ์ mehˍ. Chi teˇ pawˆ nawˬ hui maˇ ลงทะเบียน maˇ ยืนยันสิทธิ์ ve law k'o, awˬ suhˉ hpawˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ k'awꞈ caˇ g'a-oˬ mehˍ. Awˬ yanˇ lehˬ 21 nyi 6 ha pa chi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpaw taˍ ve yoˬ. Leh le ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a caˇ chehˇ ve awˬ piˍ teˇ moˍ nawˬ hui ลงทะเบียน leh ยืนยันสิทธิ์ k'ai tuˬ ve ngaˇ hk'aˇ hpaw laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hk'aˇ lehˬ, แอปเป๋าตัง nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ, แอปทางรัฐ shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ, เว็บไซต์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o, ธนาคารกรุงไทย ตู้ ATM g'uˇ suhˍ leh awˬ leh meuˇ ngaˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o, ธนาคาร ngaˇ kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล caˇ daꞈ taˍ ve ธ.ก.ส. ออมสิน กรุงไทย ธ.อ.ส. leh awˬ ธนาคารอิสลาม chi ve ngaˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo 21 nyi 6 ha pa 6 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui haˆ g'a ca ลงทะเบียน leh ยืนยันสิทธิ์ g'a te ve yoˬ mehˍ. Awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai ve law k'o, nawˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ suhˉ hpawˇ nawˬ hui maˇ k'awꞈ caˇ g'a ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ leuˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.